Réngam lopé kumpasudung. Ngoluk Mising réngam lok comedy ngoluk Chandan Pegu sir ké mola manam nappéngé kaladung. Donyi Polo kolopé kumník bidung gumlomna. Aido gupé akimar ko ayang ko bilangka émna. Odok, lomna ilangkula réngamém ako yirmolangkula, mépomolangku émna. Ayurved yoga dok lumílo, yirmolé tani dé nom prosad ko, asirbad ko, gari ko, murkong ko bilamanggom, séko taniyém séko yirmodakji, pé bottané asirbadém padak émna kinné pané lubidak. Démípé bí japé taniyém yirmola sasto légapé aimodagaji né, démípé bímsin aimodokupé Donyi Polo runé péné Sedi Melo kolopé kumník bidung. Dok arang dok ngosin ngok Patanjali Yogpith Haridwar Swami Ramdev Maharaj aru Acharya Balkrishna ji ké bok lubila rubuk ikinampé ngosin réngama bík légapé Donyi Polo mé kumník gelasin Yoga Ayurved nehin neyang kusere herbal medicine kosin lubupé méngkédung. Idanpé lage, idak loge loge aidan yiku émnam ko kamang, kapila émyémílo jikunu atidei ikologom aimang kolosin omoi ko lagikang, aikolosin omoi ko lagi ikupé. Konno video lo kanamé bím tani ké alédém belei laha mola dungai. Very good, émpé ipé lagidung. Yoga Ayurved logom bím malis suriyé. Kapé malis yéné, kapé ipayéné dém ngo ayong gopak details pé lubipé émna médung. Ado, oinu ami dé idogom aikupé lage, séko idogom aikupé lage, medical lo idogom, homeopathy, allopathy, bojeko okoi kadak, démpé, okolo idakgom, aikumílo idak. Kapila émyémílo ngoluk réngam sok, ainé ami ko, édémpé dunam dé, aipé médír pénamé, ngelo pak. Bíomang aru bíkkém pinné bojeko okoloi duupé, karon bím kapila appíngé kindung karon bím. Bí réngam légapé ageriné kuai, réngam légapé méné kuai, inamé bí dém bidung émtum appíngé kindung, ngoluk déddíné réngam aras aru bíkkém pinné aru kadupé, aru kamadupé. Bemar dé angka bong kinam dé. Édém tu ipíkupé lagi kapé idogom, kapé idogom, ipíkumílo aika bong, ipíkumamílo, ipíkuma bong. Dokké imadopé. Doctor lukam belumílo, prevention is better than cure. Lana ngolu prevention ipé lagidung, réngama. Ngoluk déddíné upak, nitom moné Gaan Mojon Artist Association é, abuda abuda hongothon é, abuda abuda officer é, aru ngoluk upak youth sisané, yameng ko kídíng appíngém kumpadung. Kinam dé appílok kosto yané duga koné, appíngé kindu, namé dém imadopé. Aila dulai. Hík inam dok ngolu, itihas lok bostu mikipé lagidung. Inamé upak bím ipíkunané, main dé hol ngolu yoga. Upak tu yoga dém bí, ai pilamai inam ainé kídí dé yoga ilangka. Kapé ilangka mílo. He bhastrika pranayam émdang sé saso ka vyayam. He ngolu respiratory system, lungs, liver, kidney, blood circulation ém aimoda. Stroke, heart stroke, blood pressure, high pressure, stroke kídar dé kapila stroke mari maridang. Ngok blood circulation. Ngok iri pasok, iri loi iye rugorak bong. Idok latilo oxygen bí, sar bí. Sar bí píram yegom, i bí ager ilang kumang. I bí píram yegom, sar bí ager ilang kumang. Édé anyar dé. Blood aru oxygen dé lékopé blood circulation dé ngok nerves iri pas oxygen dé idopé. Ngok lungs, liver, kidney, blood circulation. Ngok édíné amíso hemoglobin, immunity, hormones, metabolism, appídé aila dupé lagiyé. Odok légapé aipé dopé lagiyé. Odokké édém supak idopé ém ngolu supak ngolu konno agom ako lulentuai, odo agom dé írkíng. Írkíng mane nirgondi. Nirgondi dé ngolu Assam sok lumílo posotia. Posotia dém Hindi pé nirgondi émdung, ngolu agom lok édém írkíng. Írkíng dé hol ngolu iri paso i gídar dém aimo dakkunéna. Odok légapé írkíng. Írkíng dém appíng ngok Tongke Abutani YouTube lo payé, édém kaladung, édém kanggela, posotia jitu írkíng dém ngolu dum. Aipé rai pegan dém sanmo gela sin ba lepe dakum sanmola émpé nolu ukum lo mésumula idung, karon ngolu aru sing ina amiyé, aru ngolu aega din apo tíné taniyé, kila, édém mésumula kapil bím kirgela, kira, kira, aijopé rok dém kiren gela bím, 1 liter kopé rok dé ikam bula, ako 1 liter kopé mitatel, MOL. Pure dém no koi mulo Patanjali dukan dok payé, ba bí dém ba petuar gila kechula, ba ainé dukan no ainé mitatel, 1 liter, 1 liter dém ako pokaiyé ku, pokaila, pokaila oro adango ko. Anyi dok 2 liter ko imul 1 liter ok dungkupé lagiyé. Édém ansi mogela botol lo, ainé okoi lo boyam no okoi lo ansi mogel mege kula bím. Aduna bur dém malis yé kunana. Bu aduna bur dém ekdom iri pa dém bím malis doro bím bí agom dém aipé lumang émdak, tatkinda émdak. Ina ma tabím lupé lagidung no, mido dém aso aso ajo ajo ngai, ajo ajo ko. Mo bi molang iri pang. Anuli eke deka purem turin tudo sula, malis la purem malitom peroge malis pé lagi. Malis la lu modai ainé gan ko, gan bojona ngo ko, ainé bhokti Isor gan ko tanmola. Modai positive thinking. Modai lupé lagidung aidungku. Aidungku. Ngo édém luyardung psychology, monobigyan. Ngo ekko badung, ngok légapé, ek lega ngok connection okko in kama. Matro connection dé akko ko monobigyan, psychology émdang na édém, ngok légapé idung. Émnam mentality dé, ménam dé na ngom lab modun, édém ludak psychology, monobigyan, édém bím malis dodém. Odokké bím odai lupé lagidung, aidungku bo. Aidungku, longko ké bera aiban kangku. Émpé odai, ainé ainé bí ajon kéré gíla, bí aipé ménam ajon kéré gíla, bí malis la, aidungku émna léko pi pisa bila, gai gasala, ba corona virus appíng gíla banggom, ajon arungkit maje maje bím YouTube lo ba video calling ila gom post lai, aidungku dé ino, émna bím odai bím guideline, bím odai bím meditation eta bím counseling ipé lagiyé. Odokké dé posotia dém írkíng dém kirgela bím asir napé lagiyé. Bím édéki asir iyé. Odokké ajo ko kirge ola jodi bí tíla rang mílo, ajo ajo ko tímopé lagiyé. Odokké no Patanjali dukan dok kamlo, gímílo no Chandra Prabhavati émna payé, ba Pirantok émna payé, ba dé Shilajit capsule émna payé, Ashwagandha capsule émna payé. Édé bulu gom domílo ngoluké immunity bare aru bí nerves iri pa légapé aidak. Aru édémpé Pirantok émnam tel gom kadak, odogom édé posotia írkíng dé kadak, édéki malis pé lagi. Odai édém pila bím counseling ila yirra, yirmola bím asin ara ara bím mépomola, médír dém gípakmola, bím médír mépopé lagimang. Ukum érang ommang kéré odai bím kala, yirra baba aidungku, owa, magbo, igo magbo émna bím, igo magbo bírang gíla, odai bím counseling ipé lagidung. Édém mane bím meditation imola, bapíng ila, aidungku, aidung, mane odai bím, mane ainé agom positive agom lupé lagidung. Médír dém agom lupé lagimang, yirman bola, duman bola dupé lagidak, odokké, bonulum bilum dém, bakdo karama bígé bola, tuk melíkla métung ila mayé pidom bím, odai malis la aso aso ngai ngasa tílangka émna aso aso pé. Bím sin, no ajo ko mélangka aidungku, aidungku émna bím, bím sin mésulangka émna bím dupé lagidung. Odai bím ahok bila. Bím mane self confidence kadop aru dubiné dégom self confidence kala dupé lagiyé. Asin do nok figure dé physically okoi no ila agom dé okoi lumílo bíbom doubt iyé. Doubt madopé. Ekdom aidan dungku. Édé bottané takodé, dém rala panam mang, medical lok panam mang, dém tani nappa lok padak. Tani agom lok padak. Tani ké character behavior nok agom voice lok padak. Bí réngama appíngé kumníkla aru bí maidopé émna dé posotia dém, aru bí dukan atí lok kuseri atí ko pamílo to aur accha hai, aru bí malis típé lagidung, malis nam dém lépé lagidung, tíri tírsangla kala bí mirbola, appíngé ibík langka aru bí ajon kídar égom gíla kala mangom video calling no ila gom, ila gom dubolangka aidungku, ilangka, Ramdev ké Astha channel kídígom payé, ainé ainé dém bulum pin problem kídídém, odokké heart atí lokkém tu ngolu bitu ai uwa kídar dém, okoi mulai do upa exact report mo kinma, inamé paralyze atí pé ila ba heart atí patient ingom, médír mopé lagimang, péso mopé lagimang, mépo mopé lagi aru yoga heart lokké ba abít kídí Arjun Mising kídí dégom aidak, aru uwa kídí dégom aidak, édémpé aru heart lokké gom no Hirday Amrit émna gom Patanjali lo no capsule, tablet ékém padak, édém gom doman bola, aipé du bola, réngam sém ako lékora yirbola tokupé, nonyi polo nayang ko bilang kam kumpa líkdu, aidu do.